Паян республикӑн 2016 2017 ҫулсенчи социаллӑ экономика лару-тӑрӑвне аталантармалли плана ҫирӗплетрӗҫ. Ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тунтикунсерен ирттерекен канашлура сӳтсе яврӗҫ. Йышӑннӑ документра промышленноҫа, пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗхе, ял хуҫалӑхне социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса пама тӗрлӗ майсем палӑртнӑ. Раҫҫейре вӗренӳ тытӑмне аталантарма 50 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра регионсенчи шкулсене юсама пӗтӗмпе 25 миллиард тенкӗ куҫараҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑҫал тата ҫитес ҫул пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ паракан ҫичӗ шкула юсамалла тата 5000 вӗренӳ вырӑнӗ йӗркелемелле. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене те пулӑшусӑр хӑвармӗҫ. Вӗсене черетре тӑракан 137 ҫынна, сусӑрсене, сывлӑх енчен хавшаккисене, сусӑр ачасене усрава илнӗ ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме 270 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. 900 ҫамрӑк ҫемьене, специалиста ҫурт туянма республикӑпа федераци бюджетӗнчен 270 миллион тенкӗ парӗҫ. Кӑҫал тата тепӗр ҫул нумай хваттерлӗ ҫурт-йӗрсем таврашне тирпей-илем кӗртме палӑртнӑ. 300 картишри ҫулсене юсӗҫ. Шупашкарти Мускав кӗперне ҫӗнетме, Фучик урамӗнчи ҫула сарма Раҫҫей транспорт министерстви пӗр миллиард та 7 миллион тенкӗ куҫарӗ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӗлтерчӗ. Документпа килӗшӳллӗн пӗчӗк тата вӑтам предпринимательсене те кредит илме пулӑшӗҫ. Пӗчӗк предприяти хуҫисене 11 процентпа кредит параҫҫӗ, вӑтам бизнесра ӗҫлекенсене 10 процентпа. Ҫичӗ приоритетлӑ проект суйласа илнӗ ӗнтӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ валли те кӑҫал 2 миллиард тенкӗ ытла уйӑрӗҫ. Хальтерех куҫарса панӑ укҫапа ҫуракине пуҫлама аграрисене ҫӑмӑлрах пулӗ. Ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем, минерал удобренисем туянма пулать. Регина Губайкина, Андрей Спиридонов, Республика.